14 жасқа толған балаларға арналған. Тәрке талмай, теперь үшін көп мұңным. Дей алмаймын, аз налыдым, көп күлдім. Жауынынан жаурағанда тағдырдың, жасырындым жүрегіне, шоқ күлдім. Жыр тәңірдің, сезіндім бе қуатын. Өлеңімде сезім кештім сұрапыл. Ғұмырымның әр мезетін сүйдім мен, секундтары сағыныштан тұратын. Тәңірімнен тілей алмай басқарман. Сүйсем дағы сырайтуға жасқанғам. Күн секілді жырақтардан өптім мен, бақыт құшып алқыра көк аспаннан. Бір ғаламат жүрегімде ұғындым. Әлі де сол дей алмаймын суындым. Әлі де сол армандарға сенемін. Ғанибеті бәлкім солай ғұмырдым. Сағындым ба? Сонау күзгі қаз үнін, сұп-сұр мұнау әлемімнен қажыдым. Саған жетпес құштарымдай шертілген әуенін ай мұнау ғұмыр сазының. Маңдайымнан сүйсін қанша жарық күн, сенсіз осы сергелдеңнен жалықтым. Мағынасыз мезеттерге тоналған күлкімнен де құлазыған халықтым. Жапырақтың жанарында түзілген, тамшыларда тағдырым жүрісілген. Сенсіз сүрген шаттығымның жасанды торлап алды көздерін мұң жүзін мен. Сағынғаным болар мейлі жазығым, аңсарымай сен де бәлкім қажыдың. Аспан астын қайтайықшы бір байқап, естейікші сонау күзгі қаз үнін. Барлығына болса дағы кеш бүгін, келеді кейін даусыңды естігім. Қапияда қалайықта кезігіп, қол ұстасып, қайтайықшы, кеш құрым, қайдасың? Шағала құстай, теңізді аңсап шар құрам. Сағыныш емес жанымды өрті шарпыған. Өкініш емес өрт болып бойда өрілген. Өлеңді сүйген, жүректе жатыр бар кінәм. Өлең боп соққан, жүректе ғана бар кінәм. Бір бүтін емес, болмыста жүдеп жарты мән. Жырақтан сүйіп жанымды құшып сезім жүр жауқазындайын, исінен өмір аңқыған. Өлең боп соққан, жүректе толқып бар шемен. Өзеурей сүйіп, күтемін нені таң сенен. Өзімді өзім жазғырып, бірде жұбатып, көкейде жүрген көз жымды ойлар, қан шерен. Өзімді өзім жазғырып, сон-соң жұбатып, өзімнен жеріп, өзгені ессіз ұнатып. Өксейді жүрек, мысқылдай күліп уақыт тұр, өлермендерді өз биігінен құлатып. Өн бойымдағы өмірге ғашық сан үміт, өгей сезімнен, өгей мұңдардан жалығып. Алдамшы күндер бола алмай жанға тағы құт, өлеңді ғана жан тәнімменен сағынып. Күн кешіп келем, қуантар меді сол өлең, өмірде естық өз жүрегімнен табылып. Күндер қалды сағынышпен өткен көп, күндер қалды көздің жасын төккен көп. Жаным кезіп жаз бен қыстың арасын, мен тағдырды сүріп келем көктем боп. Ұғынғанға ғұмыр шаттық әрісін, жан бір жаусын жанымда яз қарысын. Көктем болып үміт күттім ертеңнен, көк тәңірден сауға сұрап әрісім. Қарлы соқпақ кезіксе де алдымнан, болса да сәт қадамымды шалдырған. Қара күзге желегімді шырмай, көктем сүйген жүрек таман қалдырған. Содан бәлкім өткен күнге өкпем жоқ, жаным жасыл, ал аспаным көкпенбек. Далада күз жауратса да тәнімді, міне тағы күлім дедім көктем бол. Сүйеді кем, сүйеді кем, тәңірім, сөндірмепсің
сөнбеп тәлі жарығым. Сүймеймін деп безінген мен өзімнен сүйген сәттің әр мезеті тағылым. Нәзіктікпен өрілген бет амырым. Тәндегі нұр, әдеп, иба танымым. Қимастығым көк аспанда күрсінсе жаңбырдағы сағынышта сабырым. Сүйген сәтте болсадағы дертім көп. Бір құдырет көздерімде мөлтілдеп. Жауын болып төгілемін тылсымға. Сүйеді екем, мұнан өзге сертім жоқ. Аққа қара шықпайтынын ұқтырып, көздерімде мөлтілдейме шықтынып. Жазмышына жылап тұрып дат айтқан, менің сүрген әр мезетім, мықтылық. Бір бақыттың ұстасам деп баянын, дұшпанның да әлсіз түсін аядым. Дауылдарға қарсы тұрдым қасқайып, телегейге тартсадағы қай ағын. Мұнау нәзік болмысым мен шар құрып, мұқалмадым қалсын мейлі жартымын. Шыңырауға шын көзмен қарадым, тепер шын тағдырымның тәнтіғым. Тұл бойымнан тектіліктің исанқым, кеудемдегі күмбір қақты күйсандық. Қиналғанда қалам құшқан қолдарым, қайтеменді ғұмыр күлін жисартық. Беу дүние болса дағы датың көп, қаралай бер, кінәлауға хақың жоқ. Аяқ асты ете алмайтын арманын, күн кешемін, әйел емес, ақын боп. Маңдайға жазылмаған ғұмыр әні, сезімнен кімдер сірә бақыт құшқан. Күзетіп жын тығылған құмыраны, мысқылдап көз тігеді уақыт дұшпан. Кім білген әділеттің бар өлшемін, кім әлсіз, кімдер бек, кім қуатты. Жанымның кессемдағы әр бөлшегін жауабын айта алмаспын бұл сұрақтың. Сүйгеннің бола бермес ессіз бәрі, сүймеген адамдардың мұңы бөлек. Күн кешсем ғайып болып көзсіз хәлім, күн кешсем жалғыз сенің тұнығың бол. Астасқан сендік сонау биікпенен, ақылдың келер мекен жүрек кәлі. Періште тілегіңді сүйіп келем, перінің айтылған соң түнек тәні. Кім білген әділеттің бар өлшемін, кім әлсіз, кімдер биік, кім қуатты. Жанымның кессемдағы әр бөлшегін жауабын айта алмаспын бұл сұрақтың. Жер мен көктің арасында сезім жүр, қозғаушысы хақ тәңір. Сәулесінен сығалайды төзім нұр, төзім болса шығады екен тасқа гүл. Жер мен көктің арасында өлең жүр, өрнек іздеп аспаннан. Айдынында сол аспанның кемем жүр, ғарыш кемем, енді мен де жасқанбан. Жер мен көктің арасында арман бар, нұрға малған қанатын. Сол қанатқа мендік арман жалғанған, қорқынышсыз енді маған қаратын. Қорқынышсыз енді маған қаратын. Құш жолым бар, бағытымды бағатын. Әуенім бар көк аспанда салатын, өлеңім бар өрнек салған өмірден, менің алып, менің алып қанатым.